Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirim şansora studiyamda. Hem teklif ederim, saygılı dostlar, büün dä bizimnän birliktä geçiräsiniz, çünkü çok meraklı, çok aktual bir tema büün açıklanacek studiyamızda. Kalın bizimnän, biz iki kıpımak ayırılêrız da sora genä studiyamızda buluşacez. Bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı seyircilär, büün bizdä musaafirliktä bulunêr bir adam, angısı bütün yaşamasını koydu, var nicä sölemää, gagauzluk ilerlesin deyni. Angı taraftan ilerlesin gagauzluk, hem neylän zanaatlanêr bu adam, ne problemaları var, hem ne sevinmelikleri büün var bu adamda, o büün bizä kendisi annadacek. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Çadır-Lunga kasabasının "Atprolin" tamızlık at fermasının öndercisi Konstantin Keliş. Zaman hayır olsun, Konstantin Vasilyeviç, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Söledim, ani büün musaafirliktä bulunêr bir adam, angısı kendi yaşamasını koydu altara, ani ilerlesin gagauzluk. Gagauzluk dediynän her zaman dönerim geeri dedelerimizä, dedelerimizin, neredän gelmä bizim dedelerimiz. Da düşünärkän bu iş için yok nicä geçirmemää fikirdän, elbetki, atları da, beygirleri dä. Dooru mu söledim, yaşamanızı mı koydunuz? Çünkü bana kalsa, büün Keliş labını sölediynän diil sade Çadırda, diil sade Gagauziya, ama bütün Moldova hem aşırı devletlär dä şansora bilerlär, ani Keliş labın asoţiaţiyası o at ferması. Ölä dä var. Bän işleerim 40 yıldan zeedä hep bir erdä. Bu bana sarıldı küçüktän, bobadan, dädudan, dädunun bobasından. Şindi çocuum benimnän işleer, yardımcı bana. Bütün yaşamak biz verdik bu işä, bizim adetlerimizi korumaa, bizim kulturayı. Ayledän mi çekilärdi bu kızgınnık korumaa adetlerimizi, kulturamızı, ilerletmää bu beygircilii? Çünkü kimseydän diil saklılık, ani diil sade, ne demää, Gagauziyada, Moldova devletindä büün bu tek bir ferma, neredä tamızlık beygirlerini büüderlär. Bu Moldovada kaldı bir. O biz kaldık. 30 yıl biz incä, 92-nci yılda kurulduk incä. Status bizä verdilär tamızlık büütmäk için. Ama bän isteerim sölemää, çok saa ol, o adam yok. Biz onu, onun adını geçirärkän, onu tutêrız aklında da unutmêêrız. Kuroglo Stepan Stepanoviç. O bana yardım etti bunu baalamaa bizim gagauz tradiţiyalarına, bizim adetlerimizä. O yardımcı oldu hem dä katıldı bu işä. Biz yapardık, ani göstermää, ani büüderiz beygir, yarışlar yapardık. A o baaladı onu bizim örneklerä, bizim eski vakıtlara. Bän çok sevinerim, ani o benim yanımdaydı çeketmesindä. Da git-gidä yıl-yıldan hep genişlendik. Bir şey iini koyardık. Çalışardık, ani daa zeedä insan gelsin. Te bölä. Konstantin Vasilyeviç, isteerim sölemää, ani bu yıl Hederlez yortusu iki yıl bölä durmaktan hem susuntudan sora genä enilendi. Hem bän tutmêêrım aklımda, ani Hederlez yortusunda, Atprolin fermasında bu kadar çok insan olsun. Kaç yıllar işleerim, may herbir yıl televizionda gideriz, televizion çekim grupamızlan gideriz Çadıra, ama bän tutmêêrım aklımda bu kadar çok kişi, ani o, deyelim, stadion gibi bir şey, neredä yarışmaklar olêrlar, onu doz-dola insan dolaylasın, bän seftä gördüm. Var mı nicä sölemää, ani büün sizin düzgütmeniz, arzunuz gerçeklendi? Bän çok sevindim, ani var insan, çok insan. No isteerim sölemää saa ol hepsinä, kim katıldı bu işä, kim hazırladı, kim yardım etti tertiplemää, konuklamaa, kim yardım etti götürmää, kim yardımcı oldu, paraylan katıldı, kim işinnän katıldı. Hepsi insan çalıştı. Siz dooru sölediniz, ani iki yıl olmadı. Bizdä ölä dä var iş. Bütün Gün iş var çocuklarda. Bizdä dä iş fermada çekeder saat 4-tä sabaalän. Hayvan da çok var. Büünä 64. Çok işlär burayıldıydı 2 yılda. Büüdülär orada fidannar, çok iş çıktı bir tarafa, deyecez, ani kullanılmadı. Da bunu hepsini lääzımdı genä toplamaa, tertiplemää. Da deerim, pek çok vardı yardımcı. Bän onnara isteerim çok saa ol sölemää. Büük saa ol sölemää. Sevindim, ani bu kadar insan vardı çok. Herbir taraftan bizim devletin, başka erdän dä vardı. Sevindim, açan geldi bizim beygirlär, angılar duudular bizdä Çadırda. Onnar geldilär Suuk tarafından, geldilär Dnistr tarafından, bizim buradan geldilär. Ama onnar duumaları bizdän, tamızlık çekiler bizdän. Bu bir büük yardım. Hem sevindim, açan insannar, angılarını bän bilmeerim, tanışmêêrım onnarlan, gelärdilär, deerdilär, çok saa olun. O diil sade bana saa ol. Hepsinä, kim yardımcı oldu, kim katıldı bu büük işä. Sevinerim, ani bizä, Gagauziyaya, bizä, Çadıra bu kadar insan geldi. Birazcık aarlaşardım, ani zor bakınmaa, birazcık oldu şaşırtmak. Nu, o olêr, olêr, iş gidärkän olêr. Sevinerim, ani insan çıktı kıra. Vardı hepsicii, imää dä vardı, atrakţion, nasıl, vardı, konkurslar vardı. İnsan bütün gün nicä, bilmeerim, nicä panerdiydi. Var nicäydi burada da dursun, gitsin o yanda, her erdä onnarı karşılardılar. İmäk tarafı mı, suvenir tarafı mı, siiretmää mi, fermaya geldilär, muzeyi siirettilär, beygirleri siirettilär. Kiminsä konuştum hızlıdan, iş çok vardı, ama pek sevinerim, o insan vardı. İnsan sevindi, ani bu yortu bizdä geçti. Bän dä sevindim, ani olmadı bişeycik ölä, ani heptän aarlaştırmaa kendini. Pek sevinerim buna. Konstantin Vasilyeviç, biz bileriz, ani Hederlezlän bu musaafirlerin gelmesi başarılmadı. Ertesi günnerdä geldilär musaafirlär, annadınız bizä. Çoyu döndü geeri. Bizdä her gün var musaafir. Gelerlär uşaklarlan, gelerlär büük yaşlı insannar, gelerlär musaafirlär. Açan geçti bu bizim yortumuz, bir günü biz tertiplärdik, ne kaldı toplardık. Da bakêrım, geldi bir maşina çekildi da insan girmedi buraya, ama dışından bakêr. Sora bakêrım, o büyükelçi Büyükelçi nomerleri başladı. Nomerleri. Da bän el ettim onnara, geldilär, tanıdım onnarı, onnar benimnän konuştular. O büyükelçi Vengriyadan, Ungariyadan. Bän bilerim, onnar da çok sever beygir. Onun eşi beygirci, onnarda kızında varmış 12 beygir. Da deer, geldi geeri, diimää, sevmää, doyurmaa beygirleri varınca, varınca. Biz onnarlan çok lafettik, gezdilär, baktılar. Da konuşarkan bän söledim, ani açan sizdä kavaleriyadan çıkarardılar bir at, beygir. Onnarın soyu Nonius. Bän deerim, onnarı çıkardılar bir büük fermada, zavodda, Mezekködeş. Adam baktı bana, bän oradan duumam benim. Bän deerim, orada ikinci beygirlär, kim yardımcı oldu bu işä, kimlerin kannarı var, beygirlär çıkarılma Moldovadan. Da gösterdim o kiyatları ona. Çok sevindilär. Gözäl annaştık. Geç vakıt da, avşamdı, onnar hepsi istämärdilär gitmää. Sevinerim, ani var ölä insan, kim geler üreennän, canınnan dinnenmää. Bän isteerim sölemää, ani üreennän, canınnan dinnenmää gelän insannar pek çok vardılar Hederlez yortusunda. Bizim oldu kolayımız hem çıkarmaa, hem lafetmää insannarlan, hem çoyu şaşardılar. Açan girärdilär, bän şindi isteerim, bizim yardımcılarımız yardımcı olaceklar koymaa bizä bir reportaj, ama en ilkin isteerim annatmaa. Biz muzeydä işlärkän yaklaşardı insan, yavaşçık açêr kapuyu da deer: "Bura var nicä girmää, buradan aşaa." Elbetki, yakışêr, geçiniz, bakınız, bu muzey, burada resimnär var, burada eksponatlar var. Sora çıkarkana durardık biz, çekim grupamız, durêrız kapunun yanında, sorêrız intervyuda, insannar deerlär: "Ayıp, ani biz şindiyäkän bu gözellii hem bu işi görmedik. Ayıp, ani biz şindiyädän hazırlanmadık." Bizim televizion grupamıza yalvaracam, koysunnar bu insannarın bakışlarını bu olaya, sora biz ilerledecez bizim lafımızı. ilk kerä yoktur geldiyiz burayı, вообще yoktur, даже hiç bilmärdim, ani varmış burada zavod konный. Не, всё красиво. Kişinövdan. Kişinövda yaşêêrsınız, ama duumanız neredä? Da, duumamız buradan, Çadırlunskiy rayon, Djaltay. Ama şindi Seftä katıldınız. Da, Seftä yoktur, yoktur gördüüm dä yoktur. İslää mi yapêrlar bölä yortular, da, festivalleri? Da, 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 da. Я представляю, сколько надо затрат содержать вот такой вот конный завод. Это единственный у нас в Молдове, да? Ну, дай Бог им удачи и здоровья, чтобы они могли это всё нести дальше, людям показывать. Ani bu büük çorbacı naşı nicä biiner beygirlär, nicä büüder, nicä, nasıl çıkêr metinä, ani biz gagauzlar çıkêrız bundan metinä, diil, по-моему, bizim Moldovaya, ama bana geler bizim bütünnä dünneyä. Bölä adamnara lääzım pametnik koymaa. Onnarı diil lääzım unutmaa. Bölä çalışkan adam. Bana geler, yok, yok. Başka erdä yok. Alacez Moldovada, по-моему, где-то severdä neredä var bir konefirma, hem burada. No, kalılan düşündä, ani ne soy, ne kadar burada var zeedä, onu lääzım düşünmää kalılan. O ayvan, o diil traktor, zapravit ettin, gittin. Zapravit ettin, durêrsın. Ayvan her gün imää isteer, her gün paklanmaa. Burayı aylemiznän bir erdä geldik. Pek memnunuz, hoşlu karşıladılar bizi burada. Sevindik, taa Vulkaneştän geldik, ama boşuna gelmedik. Sanêrız, ani pek interes programa burada. Hem çok gözäl işlär gördük, meraklı işlär. Te Konstantin İvanoviçin dä resimlerini burada gördük. Diil seftä geldik burayı. İkinci sefer geleriz burayı. Ama yıl-yıldan taa gözäl olêr bu yortu. Hem dä taa insan, taa geniş halk arasında kutlanêr bu bizim bu yortularımız. Bu sevindirer. Konstantin Vasilyeviç, gördünüz, insannar ne söleerlär bu yortu için, hem geneldän ferma için, hem onnarın arasında vardı öleleri, angıları sizin için dä söledilär, ani gerçektän tutmaa deyni bölä büük bir ferma. Büüklüü dediin, o bekim pek büük diil, Konstantin Vasilyeviç. Ama ne kadar can orada yaşêêr, ne kadar canı, nicä söledi bu adam, o traktor diil, onu lääzım her gün paklamaa da, sulamaa da, doyurmaa da, gezdirmää dä. Onuştan burada gerçektän pek çok kuvet koyulêr, hem bunun için ayırıca sizä saa olunuz. Konstantin Vasilyeviç, bän isteerim sölemää bizim seyircilär, Konstantin Vasilyeviç büün getirdi bizä iki unikal tefter. Konstantin Vasilyeviç, annadınız, naşı var bu tefterlerdä? Книга отзывов. Burada insan, kim geler bizä, brakêr yazılarını. Nasıl dildä sat orada yok. Rusçada, türkçedä, moldovancada, anglişçedä, Yaponiyadan vardı musaafirlär, Kitaydan, çok erdän. Hepsini okuyamayacam, ama naşı var nicä okumaa, sevinerim, ani biz nasılsa fayda yapêrız bizim topraamıza, bizim Gagauziyaya. İnsan deer, biz gideriz burada, üreemizdä sıcak oldu, gözlerimiz sevindi, naşı gördük. Bän sayêrım, ani bu iş faydalı iş. Açêr insana bizim Gagauziyayı, bizim adetleri, bizim insanı. Onun için lääzım, sayêrım, ani, bän sayêrım, başkası bekim ölä saymêêr. Bu işi lääzım ilerlemää. Çok para bu iştän kazanmayacez. Ama deerlär, nicä ii adam diil lääzım zengin olsun. Ölä biraz. Zenginnik biraz insanı bozêr. Dooru. Her erdä para aramaa diil lääzım. Bizä kaç uşak geler, kaç insan geler. Uşaklar açan severlär beygirleri, doyurêrlar şekerlän dä o beygir, o yumuşak dudaklarınnan alêr o şekeri, uşaan gözlerinä lääzım bakmaa. Bunu lääzım görmää. Bizdä her gün kimsä var. Biz bakêrız işimizä. Koşêrız, çıkarêrız beygirleri, te çekettik otlatmaa. Mayın 9-undan çekettik otlatmaa onnarı, kıra uradêrız. Lääzım gözletmää. Bir kişi, o diil koyun otlatmaa, diil inek otlatmaa. Beygirlär aldırdıynan gitmää, onnar durguncuklar, neredä onnar durguncuklar. Diil neredä siz isteersiniz. Da sora geler, kendim dä çıkêrım orada, alêrım köpeemi yanıma, da neredä söleyim karşılamaa. Burada ekinnär, burada booday, orada arpa, yannaşık, başka ekinnär var. Ani girmesinnär, zarar etmesinnär. Bilersiniz, ani otluk bizdä pek yok. Fermanın dolayında ne var? Öteyä dooru bilmeerim. Lääzım olacek almaa genä liţenziya, çıkarmaa onnarı daa içinä. Çalışêrız doyurmaa onnarı. Ani beygirlär bakarkan, siiredärkän onnarı, nicä deerlär, gözün dä sevinsin, hem dä üreen ısınsın. Konstantin Vasilyeviç, bän isteerim bir-iki okumaa, te buradan açtım te bir sayfayı. Уважаемый Константин Васильевич, на нас очень сильное впечатление произвела сила, красота, грация и изящество ваших лошадей. Нас поразил дух единства человека, лошадей и собак. Спасибо, Республика Беларусь, город Могилёв. Taa bir var onun yanında. Мы очень благодарны вам за такую интересную экскурсию. Пусть ваша любовь к вашим лошадям живёт всегда. Вы знали в наших сердцах интерес и любовь к этим красивым и благородным животным. Мы очень жалеем, что вы не являетесь одним из наших преподавателей, потому что ваша любовь заразительна. Признательна вам, группа ХБ-03, КГУ, 2005 год, Комрат. Taa bir, angısı gözümä ilişti. Выражаем восхищение людьми, которые, вопреки различным барьерам, сохраняют прекрасное и романтическое. Благодарим за обзорную экскурсию. Желаем здоровья и процветания не только в Республике Молдова, но и в рядах, и в рамках животного производства. 2007-ci yıl, участники летней школы, организованной проектом. Proektin adını sölämeycäm. Hem isteerim sölemää, ani bu tefter şansora başarılmış. Taa bir tefter var. Burada da bitki, alalım bitkileri, onnar olmalı Hederlez yortusundan yazılı. Göreriz, ani burada gerçektän var, bilmeerim, angı dilleri şindi okumaa vakıdımız yok, ama var, latin grafikasında da görerim, iyerogliflar da var, nesoysa yazılı, hem rusça. Константин Васильевич, я просто восхищена всем тем, что я увидела. И наши НС, Народное собрание olmalı, считает, что миллион это много, это копейки для того, чтобы содержать такую красоту, здоровья, долгих лет жизни, и хранит вас Господь. Спасибо за всё. 6.05.22 год, Панчево, Вал. Te bu bitki bir adamak, bir bölä bir duygu, angısı yazmış. Gerçektän isteerim sölemää, ani okuyarkana gurur duyêrsın, ani bölä işlän zanaatlanêrsınız, Konstantin Vasilyeviç. Bitki komentariya isteerim biraz ilişmää, kär açıklamaa da bu temayı, çünkü bu gerçektän bir tema, angısı acıdêr büün diil sade, sanêrım, ani diil sade sizä, ama Gagauziyayı da, çünkü biz bileriz, ani bu yıl Gagauziyanın Halk Topluşu 50 proţentä kesti büceti, Atprolin fermasının bücetini. Siz bir önderici olarak, bir çorbacı olarak, nesoy bu durumdan çıkmaa neetlenersiniz, neetlenersiniz mi? Ne düşünersiniz bu iş için? Yapabileceniz mi hep onu, nesoy yaptınız şindiyädän hem o uurda? Çünkü taa bir kerä dönerim bu komentariya, bu adamın komentariyasına, angısı söledi, ani o diil traktorun lääm paklamaa da, sulamaa da, doyurmaa da, gezdirmää dä. Vardı vakıtlar, şafkısız kalardık, susuz kalardık. At, beygirlär aaç kalmadılar. Mumnan, kandillän duudurardık. Kulecikleri beklärdik. Su pınardan taşardık kazannan. Ama beygirlär aaç kalmadı. Bana sormadılar, beni çaarmadılar. Bän çözeyim hepsi bu problemaları. Ne var, neçin bu kadar para biz harcêêrız? O hepsi yazılı. Orada diil saklı bişeycik. Var nicä saymaa, ne kadar lääzım bir beygirä. Beygir ne kadar iyärdi 50 yıl geeri, o kadar da bu vakıt iyer. Bakmaa, ne paa büün. Bakın, ne kadar tutêr benzin, motorina, solärka. Ne zamansa saymışlar, ani bir beygir, işçi beygir, bir yılda, nicä deer, koruyêr 1,5 ton solärka. O Bakın, paraya görä ne kadar o. O ne kadar yardım insana. Beygir herkez insanın yanındaydı, yardımcıydı. Büün vakıtlar başka. Diil ölä zengin bir insan, ani ödesin büük para beygirlerä. No bu yıl pek çoyu soruşturdular, bizdä ne kadar kuli duudu, hepsinä etişmeyecek. Biz satêrız beygirlär, ani yaşlı. Bän bitki vakıtları çok savaşêrım, ani vermemää beygirlär yahnıya, zerä bana pek zor. Onnar duudular benim yanımda. Analarını, bobalarını bilerim onnarın. Da bana pek zor bu işi yapmaa. Bän taa satacez onu hep o paaya, ama kimsä kullanacek. Onnardan taa kuli büütecek. Var ne andan. Da bän isteerim şindi deputatlara çıkmaa da ona hemdän baksınnar. Bän yazacam hepsicini. Nasıl biz var nicä yaşayalım? Bän deerim, bizdä kazanma var nicä satarkan beygir. Moldovanın içindä biz çok kazanmayacez oradan. Bizä etişmeyecek. Ne kadar da katılalım. Doyurmamaa beygirleri yakışmêêr. İnsana para ödememää genä yakışmêêr. Herbir insan işlämeyecek orada. Hayvan lääzım sevmää, hayvan lääzım bilmää. Hem bän söledim, iş orada çekeder saat 4-tä sabaalän. Kim inanmêêr, gitsinnär dä baksınnar. Var naşıylan doyurmaa beygirleri, var kaça onnar, var kaç beygir. Toplasınnar hepsi bir erä, görsünnär ne var. Ne kadar para insana, o da açık, o da diil saklı. Görsünnär. Hem görün, ne kadar büün tutêr alaf. Bir 5 yıl geeri bir tük saman, ot, ot tutardı 15 ley. Şindi bıldır tutardı 35. 10 yıl geeri, 10 yıl geeri, açan bizim fermamız Kişinövdaydı, sayacam ölä. Moldova devletinä. Moldova devletindeydi. Vardı orada bir bizim dizgincidän, o uçenıy şindi, çalışardı ministerstvoda, da Rodionov Vladimir Alekseeviç. O yazdıydı ozaman, ani bu bizim fermaya lääzım hem azdan 1 milion, 10 yıl geeri. Bakın, kaça ozamandı benzin, kaça büün benzin. Kaça ozamandı solärka, kaça büün. Prosto lääzım saymaa, lääzım görmää. Eer bölä gidärsä, bän söleerim, ani biz çıkaramayacez başa. Biz kışa girämeyecez. Lääzım alaf hazırlamaa. A hepsini hazırlêêrız biz. Bizdä topraamız yok. Bizdä ne traktor var, ne avtomobil, bişeycik yok. Biz kendimiz beygirlärlän bir taraftan alêrız, naş lääzım, da savaşêrız hazırlamaa. Gelsinnär dä görsünnär, inanmarsalar, çıksınnar kıra birazcık. Bän sayêrım, ani insanı lääzım inanmaa. Gel dä bak, gel dä say. Kim işleer, kaldır kiyatları, nasıl işleer, iş gider her gün. Bän söledim, ani büün bizdä 64 beygir, 13 kulicik bu yıl duulması. Orada var çok iş. Kim hayvannarlan işleer, o annayacek. Dooru söledi orada adam. Bän onu bilerim Kopkuydan, Andrey İvanıç. Bän görmedim, açan bu reportajı çıkardınız. Ne deerim, kim annêêr hem biler, o annayacek. Kim istämeer annamaa, o annamayacek. Korkêrım, ani bundan var nicä bölä işlärlän kapansın bizim ferma. Ama kapanarsa ne olacek? Orada can var, 64 beygir, onnar diil. Bilmeerim. Bilmeerim, ne kadar dooru, ama varmış deputatlar arasında biri, sölämeyecäm kim. Demesin, ani bän kiminsä ardında lafederim. Demiş, ani beygirleri yaanaya vermää. Bizim deputatlardan. Bana söledilär kim, bän onu isteerim görmää, lafetmää. Almaa bir kerä kıra orayı işä. Annayın, bir dooru. Da benimnän barabar bütün gün geçirsin, a sora biz onunnan lafedecez. Umutlanêrım, ani bu problema çözülecek. Olamaz ölä, ani çözülmesin bu problema, çünkü gerçektän insannar lääzım annasınnar, ani bu diil bölä bir, deyelim, soluktan alınma bir iş. Bunu lääzım gerçektän argumentli olsun, hem lääzım oturup da bakasınız, lafedäsiniz, bir çıkışa geläsiniz, çünkü hayvan o diil, beygir o diil, deyelim, bir sinek ya da bir çekirgä, angısı kış zamanına uyêr da kalacek susuz ya da emsiz. Bän aarlaşêrım başka iştän. Benim yardımcım, benim çocuum. Bän çok sevinerim, ani o benim yanımda. Bu vakıtlar zor tutmaa. O çalışêr veterinar fermada, hazırlamak, gördünüz orada, benim yanımdaydı. Ama deer, boba, sän brakêrsın, bän dä orada işlämeyecäm. Orada var çok iş pek. Bän varınca, bän yanvardan pensiyada sayılêrım. Bän varınca işlämeyim. Ama benim üreem brakmêêr. Nasıl bän o beygirlerin gözlerinä bakacam. Bilmeerim, nasıl o insan düşünärdi, açan bunu yaptılar. Neçin yarıya, neçin diil taa çok, neçin diil taa az. Bän deerim, çaarıydınız beni, bän hepsi kiyatları getirdim, gösterecäm sizä. Var nasıl göstereyim, var nasıl söleyim. Bän elimi kaldırdım, bana vermedilär söz. Bana aar geldi. Bana aar geldi. Gagauziya deyni biz nasılsa yaptık. Var nicä seslemää. Bän istämeerim fırlamaa erimdän dä sölemää. Kapamaa hepsini dä bän isteerim sölemää. Bän deerdim, ani nicä lääzım, vereceklär bana söz, bän lafedeyim. Vermedilär. Te bu bana pek aar geldi. Konstantin Vasilyeviç, bu aarlıı biz göreriz büün sizin gözlerinizdä, saygılı seyircilär, beki siz görmeersiniz, ama bän görerim Konstantin Vasilyeviçin yaşlarını gözlerindä, onuştan biz pek umutlanêrız, ani bu problema çözülecek. Konstantin Vasilyeviç, bän isteerim dönmää taa bir temaya, angısını büün mutlaka isteerim açıklamaa. Biz bileriz, ani Hederlez yortusunda bulundular üüsek musaafirlär dä, Moldova devletin kuvetlerinin tarafından geldi premyer-ministru Natalya Gavrilitsa, hem o kendi sözündä açıkladı, elbetki, kutladı yaşayannarı, açıkladı kimi proektlär için, hem bu proektlerin arasında bu yıl Atprolin fermasının yanında düzülän bir turistik kompleksi dä olacek. İsteerim açıklayasınız bu proekt için, var mı haberiniz bu proektä, nelär olaceklar, hem Atprolin fermasının ilişkilii bu proektä olacek mı? İsteerim sölemää, ani Atprolin olmadı, bu proekt tä olmayacek. Olmayacek. O proekt gelmedi boş erä. 2 yıl geldilär, tanıştılar, baktılar, naşı burada var nicä yapmaa. Da bän sevinerim, ani bu ferma da korunacek. Hem dä bu proekt tä olacek. O büük bir proekt. Bizä büündän büün geler insan. Ama insana lääzım hazırlık yapmaa. Beki onnar isteyeceklär kalmaa. Beki isteyeceklär imää. Biz hazırlêêrız beygirdä. Angılarınnan var nicä olacek gezdirmää, uşakları üüretmää, ipoterapiya. Siz bilersiniz, Çadırda var sanatoriya, yanında uşaklar geçerlär reabilitaţiya, ölä deyecez. Büük proekt. Bän sevinerim, ani biz girdik o araya hepsinnän barabar. Da o proektä deyni devlet verer 15 milion. Gagauziyadan var 1 milion 900 bin. Nu, bän hep düşünerim, vermediynän ilerlesin bu ferma, o para var nicä gelmesin dä. Ne anı getireceklär onu? Kalacek boş duvarlar. Biz savaşêrız kazanmaa, hem savaşêrız. Nu, bän yok nicä durayım tokatların yanında da herbir uşaktan alayım beşär ley. O devletin, o diil benim. Açan insanın o, o düşüner, o toplayacek o parayı. Bän toplayamayacam. O devletin. O devletin. O diil bendä biznes. Birazcık lääzım bunu ayırmaa bir tarafa. O diil dooru. Bän bütün yaşamam orada çalıştım. Bän söledim, 40 yıldan zeedä. Kim biler, o biler, o annayacek. Kim bilmeer, ona annatmaa faydasız, o istämeyecek işitmää dä. Bän aramadım kendimä ilin iş, kolay iş. Kimsä istärseydi, sat bozmayın, sat bitirmeyin, sat kıymayın, gelin benim erimä da çalışın öteyä dooru. Konstantin Vasilyeviç, sölediniz, ani insan geler, ona isteyeceklär kalmaa da neredäsä, imää dä. Bu gerçektän bän fikirimdän geçirärkän, ne kadar insan vardı Hederlez yortusunda hem angı dolaylardan onnar gelmiştilär, onnarın arasında vardı turistlär dä. Bu yıl, isteerim sölemää, çok turist yoktu, çünkü sınırlarda bölä problemalar var, ama meraklık çok var. Çoyu bizim tanıdıklarımız yazdılar bizä, nesoy geçti, nesoy geçecek Hederlez taa gelmedän, gidämeeriz, ama pek istärdik gitmää. Bekim görüntü bizä yollayaceniz, bekim göstereceniz, bekim bölä live video göstereceniz bizä da biz dä siiredelim. Elbetki, söledik, ani kanallara girsinnär, baksınnar, videolar onlayn olaceklar, ama isteerim sölemää, ani çoyu insannar bekim isteyeceydilär kalmaa da. Çünkü yortu, o yortu, bir insan aylesinnän bölä toplanmış, gelmiş taa bilmeerim neredän, Moldovadan mı, başka devlettän mi, o elbetki isteyecek dinnenmää da, bekim diil bir gün, birkaç gün. Bu kompleks gerçektän ii bir fikir eri olacek. Saalık sade Allah versin hem annaşmak, birlik tä bu ideya, bu proekt ilerlesin. Bän isteerim Hederlez yortusuna genä dönmää geeri dä biraz yarışmaklar için lafetmää. Bu yıl pay aldı 20 beygir, dooru mu söleerim? 20, hem dä edi atlıcılık, 27, 30 beygirin dolayında. Bu beygirlär neredän gelmää? Biz bileriz, ani onnar may herbiri, hepsicii duumaları Çadırda, ama büün yaşêêrlar başka kasabalarda, küülerdä. Nesoy ölä olêr, onnar giderlär o küülerä, hem nesoy siz onnarı bu Hederlez yortusunda toplêêrsınız geeri? Bän sevinerim, ani var benim çok dostum, kim katıldı bizim bu işimizä, kim sever beygirleri. Onnar satın alêrlar kulicik, 6 aylık, nicä biz ayırêrız analardan. Var aldılar 1 yıllık, kendilär ürederlär. Biz etiştirämeeriz. Bizdä çok hayvan. Onda bir-iki, o var nicä onu hazırlasın. Biz onun için gösterdik, ne biz lääzım yapalım, koruyalım, zeedeleyelim, işi götürelim ileri. Biz gösterdik bizim aygırları, biz gösterdik küçük kulicikleri, anaları. O bizim işimiz. Ondan da öte. Da bän sevindim, ani sevindim. Bän istärdim dönmää biraz geeri. Siz bana sölediniz bunu. Geçennerdä geldi bizä bir manastırdan, Nispareni, bir insan, matuşka Mariya, hem voditel Nikolay. Onnar da ayırdılar bir kuli. Ayırdıynan, onnar isteerlär almaa manastıra onu. Da bän gördüm, ani o durêr aulun ortasında insan da dua eder mi, annamadım, sorêrım. O pek ii konuşmêêr rus dilindä. Da sorêrım, naşo deer. Deer, dua etti da dedi, ani istämeymiş gitmää oradan. Bu büük iş. İnsan bıktı şamataya, o büük üüsek evlerä, o maşinalara orayı-burayı giderlär. İnsan isteer çıkmaa kıra da, siz naşey derdiniz? Cumertesi, pazar kalarsalar, onnar dinneneceklär, bitki-bitkiyä dä para da brakaceklar. Ama o ileriyä, ama olacek mı, ne anı gelmää, te bunu lääzım şindi düşünelim biz. Sevindim, ani bizim beygirlär gözäl gösterdilär kendilerini. Bän deerim, onnar duudular bizdä. Anası, bobası birisi bizim. Onnarın uşaklarından bän saydım, kim yortumda gitti, te bu rısaklardan. Onnardan 20 beygir vardı. Sat ikisidir duumaları hem çekilmeer bizim fermadan. İkisi. Birisi Dubrovskiy konный zavod, birisi dä Zaporojskiy konный zavod, o Ukrainadan onnar. Tak, Park hem dä, nasıl onun adıydı, şindi söleyecäm, Farvater. Da. Onnar geldilär suuk taraftan. A öbürlär hepsi bizim tamızlık. Te buna bän sevindim. Siz bu çorbacılarlan, bu beygirlerin çorbacılarınnan baalantı tutêrsınız? Biz tanıştık çoktan, biz dostluk ederiz. Da açan onnar yapêrlar yortu, bir küüyün kurbanı, ili bir, bilmeerim, bir yortu Moldovanın, onnar yapêrlar. Besarabkada yapêrlar, suuk tarafta Drokiyada, Belţtä yapêrlar, Çimişliyada, Komratta, Eserliyada, Taraklıda. Bän savaşêrım gitmää oraya da onnara yardımcı olmaa. Bän onnara da isteerim saa ol demää. Büün getirmää beygiri pek ucuz diil. Suuk taraftan buraydan getirmää, götürmää, diil belli, tarayacan mı, taramayacan mı, ama harcanêr insan. Var kim yakından, Valiperjidän, Taraklıdan geldilär kendilär. Atlı gelerlär. O atlı da, bän sevindim, ani çocuklar kim taradılar başkanın yarışında, onnar Haydardan geldilär. Pek sevindim te o kızçaaza, ani Tiraspoldan geldi. Pek gözäl. Bän pek sakınardım onu koyarmaa. O istedi erlän gitmää. Bizim giderlär, incä bizim çocuklar. Bän düşündüm, düşündüm. Te o Haydardan, belli, ani çocuklar çalışkan, toprakta işleerlär, hayvan bakêrlar. İsteerim adetlemää, bilsin, ani o Dima, bän adı verecäm bir yular, kantırma, yarışmaa deyni, gözäl. Kopukluk var, onu, bunu, bän bu işä pek bakêrım. Bän ona başlayacam da söleerim sizin yanınızda, o işitsin. Ve orada o tertiplär, angısını tertiplär giidirmää bir erä atı, o kantırma, aazlıklan yular, ani baalamaa. Nu, bän ona başlayacam, o kullansın da yarışlara çıksın. Gözäl gitti. O beygirlär, belli, ani işçi beygirlär, çalışkan çocuklar da. Onnar bizim, annêêrsınız mı? Bizim dä bu evelki vakıtlardan. Sizä onnar açan toplanêrlar geeri, o bir ihtär anaya uşaklar geeri döndüynän, bir yortuda toplandıynan. Ani bölä duygular. Konstantin Vasilyeviç, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän elbetki isteerim saa ol sizä sölemää, ani buldunuz vakıt, büün dä geldiniz, annattınız. İsteerim durgunmaa hem bir soruşta, hem bir fikirdä. Siz sölediniz, bu olarsaydı, bän gidärseydim, bän nesoy bakacam o beygirlerin gözlerinä. Aklıma geldi bir moment, birkaç yıl geeri biz çıkardık sizinnän bir programa fermada. Orada vardı bir biyaz beygir. Bölä saçları bir yanında. Saygılı seyircilär, bizim yoktu kolayımız, ama kimin olacek kolayı, mutlaka. Beygir yaşêêr mı taa? O biyaz beygir taa var mı? O büük. O yaşêêr, o. Kimin olacek kolayı, gidin da görün, nesoy Konstantin Vasilyeviç lafeder bu beygirlän. O beygir duyêr Konstantin Vasilyeviçi taa girdiynän fermaya, o başlêêr kişnemää fermanın öbür ucundan. Da Konstantin Vasilyeviç ona seläm verdiynän, o da verer seläm. Dediynän öp yanımı, o da öper Konstantin Vasilyeviçin. A o aygırı biz sattık. O bir biyaz beygirdi. Annadım, kim öpärdi yanımı, onu sattık. Bizdä dä lääzım iş gitsin. Bana aar geler pek. Açan sevinerim, açan silää elä düşecek o. Bizdä pek zordu o vakıtlar. Bän sölämeyecäm hepsini, ama bän o zaman kendi zarplatamı kestim, buhalterini dä kestim. Ani hazırlamaa ot. Da biz lääzımdı satalım. Beygir zedelener, insan pek almardı. Da onu sattık. Ama bän isteerim sölemää, ani dediynän, nesoy bän onnarın gözlerinä bakacam, hem uydurduynan bu işi, neyi bän sizä şindi annattım bu biyaz beygir için. Gerçektän annêêrsın, ani bu cannar Konstantin Vasilyeviçä deyni diil sade beygirlär. Onnar onun canın bir parçası. Saa olunuz, Konstantin Vasilyeviç, sizä bu iş için. İstärseniz, üreenizdä varsaydı bir şey, taa var nicä sölärsiniz, eklärsiniz. Beki danışmaa bir kimseylän isteersiniz. İsteerim hepsi saa olsunnar. Savaş olmasın, cenk olmasın. Bizim Gagauz ilerlesin ileri dooru. Annaşmakta, gözäl yaşamakta. Saa olun, Konstantin Vasilyeviç. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda büün musaafir gibi bulundu Çadır-Lunga kasabasının Atprolin tamızlık at fermasının öndercisi Konstantin Keliş. Sizä dä saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.